أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين سيد المرسلين وإمام المتقين وإمام المواحدين وإمام المجاهدين وعلى آله وأصحابه أجمعين حمد جرب عالم را صلاة و سلام لسر پیغمبر ویج عالم را بوی رحمت رحمت للعالمین پیغمبر داوی خاتم النبیین هم پیغمبر ما انسانا هم پیغمبر جنا رسول الثقلین درمان دردا سلطان گلا پیغمبر جوی جماعتی را بوی پیغمبر شوان امت حضرت محمد مصطفی را. هزار جاران صلات و سلام لسر نبی محترم محمد علیه السلام به. سلام خدا عز وجل روژا اول به حضرت آدم علیه السلام دست پیکریه حیا روژا داوی حیا روژا قیامت. او آدم گودکی ریا خوده و دریا پیغمبر خوده دا بمشن. سلام و رحمت رب عالم لسروان گیارا به. بالحصة مسلمان عزیز مسلمان قدر گران. سلام خدا عز وجل لسر و اهل ملت گوگان بی انشالله. از وگیا به سلام رب عالم سلام دکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدا عز وجل سلام دناو مدا زیده بکی انشالله. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم روکی دناو صحابیا دای جه صحابی خرا دبیجه گو گل صحابیانو حیاون جه هفده حز نکنسه ایمان و تمام ناوه. حیاون جه هفده را نونه براس ایمان و کامل ناوه. حیاون جه هفده حز نکن ایمان و تمام ناوه. پیغمبر خودی جمرا دویجه گل جماعت یعنی ام مسعولن ام مجبورن جه هفده حز بکن ام مجبورن به هفده را بونه برا برالغه امر رب عالم عز وجل. یکی مسلمان نکانه بیجه وای ترک اجوی حز ناکم یا یکی کرمانج یکی ترک نکانه بیجه وای کرمانج اجوی حز ناکم. نا مادم مسلمان بریته مادم مسلمانت مجبوری جه مسلمانا حز بکی. حز کرن مسلمانا امر خوده و پیغمبر خوده. پاش رسول اکرم جه صحابی خارا دبیجه گلی صحابیانو او تشت و به هفده شیرین کرن بدی او عمل و به هفده حز کرن بدی اجورا بیجم. صحابی دوین کرم که یا رسول الله دناو هفده سلام زیده بکن سلام دناو هفده زیده بکن سلام لهف بدن. انشالله سلام وسیله محبتیه انشالله سلام وسیله براتیه سلام دناو هفده زیده بکن. خدا عز وجل سلام دناو توپلم مدا زیده بکن. رب عالم پشت مرن ما مگیا بو دار و سلام جنت انشالله. مسلمان عزیز ونزانن خدا عز وجل هگر نصیب کسه ده دانزده روژ دن ام دکی جمهک مزر را جمهک پیروز و مبارک را یعنی جمها روژی رمضان را ام دکی بونه میوانه. خدا عز وجل روژی برزق مگیا که انشالله. خدا عز وجل روژی ام دکی بیرن آنها دا جمگیا قبول بکی انشالله. از دکی جورا چند کلمه قاسی علم مگهیشتی که قاسی نفس هم درکتی چند کلمه از دکی جورا قال روژی بکم. پکی از دکی قال چی روژی بکمه؟ ما از دکی جورا بیجم گو مسلمان در روژی دا ون بینش بجون بنوش روژی دشکینه یوسا روژی ناشکینه. ون هرن سال قجاقی درزیه که الخاخن درز روژی دشکینه یوسا روژی ناشکینه. Ez qale vana nakim, va gotinana ne ê li vê derê werne gotine, va gotinana hêdî me pir li paş xwe hêlan. Pekî ez dikê qale çi bikim? Ez dikê qale rojiyê me jî nekime. Yanî ez dikê newêm li gundê Goganê, li bajarê Goganê roji çito tê girtin, li welatî me Tirkiyê misilman rojiyê çito îfa dikin, rojiyê çito bilind dikin, ez qale rojiyê me jî nakim. Pekî ma ez dikê ji we re qale rojiyê sehabiyê pêxemberê Xwedê bikim? Na, ez ji we re qale rojiyê eshabiya jî nakim. Pekî hûn niha meraq dikine, te qale rojiyê kir, tu dibêjî ku ez qale bênîş nakim, qale derziyê nakim. Ez qale rojiyê we nakim, ez qale rojiyê sehabiya nakim. Pekî tu dikê ji me re qale rojiyê kê bikî? Ez dikê ji we re qale rojiyê şexsekî wergî mezin bikim ku wextê ku em ji rojiyê wî ye Remezanê re bûne mîvan, nizam em dikê ji rojiyê xwe re bêne çi ye. Ez dikê qale Remezanê Hezretî Muhammed aleyhî salatu we selam bikim. Ez dikê ji we re qale rojiyê Pêxemberê Xuda Sultanê Gula Hezretî Muhammed Mustafa bikim. Ez dikê ji we re bêjim ku rojî Hezretî Muhammed aleyhî salatu we selam ez hema bi destpêkirinê sohbetê xwe de bi pirsiyarekê bi soriyekê dest pê bikim. A ji we pirs dikim ew pêxemberê me pê îman kirî, ew pêxemberê em tev jê re bûnê ummet, bi wê ummetê jî em serbilind in elhamdulîllah, em hemd dikin ji Rebbê alemê re şerefa tewre mezin, Peyakî nolê Muhammed aleyhî selam ra ummet in em. Şeref, ma ji vê şerefê mestir hey? Elhamdulillah em ummeta Muhammed aleyhî salatu we selam in. Pekî ez ji we pirs dikim, ew pêxemberê win jê ra bûnê ummet li ser rûyê dinyê 63 sala yaşemîş bû. Pekî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî we sellem di heyatê xwe de çend sala rojiya Remezanê girt? Pêxemberê Xwedê çend salê xwe bi roji derbas kirin. Yanî Xweda Ezze we Celle rojiya Remezanê ew îbadeta mezin, ew îbadeta şerta Îslamê çend sala kire qismetê Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselam. Ez ji we pirs dikim, hûn jî ji xwe pirs kin. Rojî Pêxemberê Xwedê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di heyatê xwe de neh sala roji girtiye. Pêxemberê me pê îman kirî di heyatê xwe de neh sala roji girtiye û niha pirs dikine Resûlê Ekrem 63 sala li ser dinyê yaşemîş bû pekî çito di wê neh sala roji girtiye? Di nav me de mesele apê min e yaşê xwe gehîştinî şêstî hene. Gehîştinî hefteyî hene, wana pênce sal in, şêst sal in rojê dîgrin, niha ji xwe re dibêjine ku pênce sal in ez rojê dîgrime, pêxemberê min pê îman kirî çito neh sala di heyatê xwe de roje girt. Zaten ku yaşê pêxemberê Xwedê bû çel, Xweda Ezze we Celle Cebraîl aleyhîsselam ji Muhemmedul Emîn re şand, Li ser hatinê Cebraîl aleyhîsselam şûnva Muhemmedul Emîn bû Muhemmed aleyhîsselam. Yanê yaşê xwe çel in, Xuda Ezze we Celle pêxemberlixiyê didê kê. Li 13 sala bajarê Mekkê ma, paşê mal û meriyê xwe tehm nedanê kê, qewitandin ji bajarê Mekkê. Resûlê Ekrem bi veşartî, bi tirs ji bajarê Mekkê li welatê xwe yê şêrîn derket, hate bajarê Medînê. 13 salê pêxemberlixî li bajarê Medînê derbas bûn, hate bajarê Mekkê derbas bûn, hate bajarê Medînê, du sala li bajarê Medînê ma, yanî sala hicretiye didiyay Xweda Ezze we Celle rojiyê dikê li ser misilmana ferz bikê ye. Yanî di heyatê misilmana de, di heyatê sehabiyê pêxemberê Xwedê de, di heyatê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem de 15 sala rojiya Remezanê tune bû. Hûn zanin Xweda Ezze we Celle îbadetê Îslamê yanî şertê Îslamê carekê de li ser misilmana ferz nekir. Yanî metodeke Îslamê heye. Xweda Ezze we Celle hêdî hêdî ferz dike. Berê ehlêq ferz dike, paşê nimiyê ferz dike, paşê rojiyê ferz dike, paşê yasaxbûnê araqiyê ferz dike, paşê diwêjê ku bira pîrek destmalê binde ser serî xwe, yanî. Yanî emrê Îslamê gî di salekê de roja ewil nehatin. Xuda Ezze ve Celle hêdî hêdî şertê Îslamê li ser misilmana ferz kir. Yanî roji sala pêxemberlixiyê pêxemberê me yê 15 de li ser misilmana ferz bû. Sala hîcretê di diyayê dikê rojiya misilmanê siftih bêye. Pêxemberê me pî îman kirî Muhammed aleyhîsselam di heyatê xwe de neh rojê girtin, ji wan neh rojiyana çar rojiyê xwe 29 ro wûn, pênc salê xwe jî sir ro wûn. Yanî çar sala 29 riya rojê girt, pênc sala sir royî rojê girt. Hûn zanin mesele car cara sal tê disekinê em 29 riya rojê digirin, car cara sal tê disekinê em sir royî rojê digirin. Yanî pêxemberê Xwedê di heyatê xwe de neh sala rojê girtiye, ji van neh salana çar sala 29 riya rojê girtiye, pênc sala jî sir royî rojê girtiye. Mehe mehe Şe'banê ye. Eynî nolê niha hûn zanin mesela hefta berê beraat qendîli wû yanî qendîla beraatê wû. Xuda Ezze ve Celle beraata me giya bike cennet. Înşellah em ê beraata xwe ji Rebbê alemê riya qiyametê bistînin. Înşellah ê beraata me û miriyê me jî cennet bê. Wextê ku tam orta meha nîva Şe'bên ketêkê yanî panzdehî Şe'bên yanî nisfû Şe'ban Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem di sala pêxemberlixiye panzdeh de di sala hîcretiye dudiya de li meha Şe'bên de di ortê mehê Şe'bên de misilman gî li Mescîdî Nebewiyê kom kirin rawû mînberê ji misilmana re dikê xutbekê bixûnê ye. Ji misilmana re got ku gelê misilmana meheke mibarek tê ye, siya wê mehê a niha kete serê me, Xweda Ezze ve Celle me giya bi wê meha mibarek geynê, meheke mibarek tê ye, rojiya Remezanê tê ye, em dikê wê mehê sax bi rojê derbas bikin. Di wê mehê de em dikê rojiyê bîrin dibêjê qale rojiyê dikê. Paşê dibêjê ku rojiyê me ne nolê rojiyê Yahûdiyayê. Rojiyê me bi siorê dest pê dikê. Di xarinê siorê de bereket heye. Em dikê înşela mehekê rojê derbas bikin. Di rojiyê me de sior heye dibêjê pêxemberê Xwedê çend hukmê rojiyê çend Qiraetê rojiyê çend qanûn û quralê rojiyê li wê derê di ortê mehê Şe'bên de ji misilmana re dibêje. Heyecaneke mezin dikeve dilê misilmana, misilmana hîn di heyatê xwe de mehek sax bi rojê derbas nekirine, Xuda Ezze ve Celle rojê li ser misilmana ferz kir, Misilman ketine heyecanê wê ferzê ye, ecew di wê ew mehê mibarek dikê çito derbas bûye. Remezan rojeke mibarek e, Remezan meheke mibarek e. Di Remezanê de şeytan têne girêdan dibêje Pêxemberê me aleyhîsselam. Di Remezanê de şeytan têne girêdan, ew Pêxemberê me pê îman kirî Dibêje ku xêreke di rojiyê de were kirin bi heftê xêrî ye. Xêreke di rojiyê de were kirin bi heftê xêrî ye. Yanî gelê misilmana a tu na xêrekê bikî belkî xêreke te bi xêrekê tê yazikirin ama di mihê rojê de tu xêrekê bikî xêreke bi heftê xêrî ye dibêje pêxemberê Xuda. Paşê dewam dike di hedîsê xwe de dibêje ku umreke di mihê rojê de were kirin li hember hecekê ye. Umreke di rojê de were kirin bi heceke ye dibêje pêxemberê me. Yanî rojê teve hev bereket e. Yanî remezan e remezan e xêreke bi tê de hezaran e. Wellehî xêrê di remezanê de werne kirin bi heftê xêrî ne înşellah bi hezar xêrî ne. Resûlê Ekrem ji misilmana re qale rojiyê Remezanê kir, heyecan kete hindirê wa misilmanna. We hêdî hêdî hat li rojiya Remezanê sekinî, misilman di heyatê xwe de cara siftih, cara ewil mehekê sax dikê bi rojê derbas bikin, misilman li bajarê Medînê sala hîcretê didiya rojiyê dîgrine. Misilman rojiyê dîgrine, rojiyeke pir re xweş e. Misilman bi rojiyê xwe serbilind in. Misilman bi rojiyê Remezanê kêfxweş in. Li bajarê Medînê heşt roja rojiyê dîgrin misilman, riyê neha Pêxemberê Xwedê we sehabiyê xwe radikê, 313 mêr kurê mêra radikê didê dû xwe, berê xwe didê Bedîrê. Mehe mehe mardê ye. Mard meheke germ e li bajarê Medînê. Yanî pênce dereceyî misilman di bin royê de rê dimeşin, bi wî halî rojî. Rojiyê xwe digirin, fitarê xwe di rê de radikin. Misilman di meha Remezanê de darine herbê ye. Di tarîxê Îslamê de cara siftih îman û înkar, misilman û muşrîk dikê li meydana Bedrê li hember hev bisekinin. Di tarîxê de Îslamê cara ewil dikê îman û înkar bi hev re herbê bikine. Misilman bi devî rojê wiqasa rê dimeşin, tên li meydana Bedîrê li qarşiyê muşrîka herbê dikin, Xweda Ezze we Celle misilmana muzaffer dike, misilman ser dikevin, misilman qazemîş dikin, vedigerin têne bajarê Medînê. Wextê ku rê de vedigerin, kêfê xwe yê xweş in, diwên em bi devî rojê çûne herbê, elhemdulîllah ew herba me qazemîş kir, kêfê pêxemberê Xwedê jî xweş e. Ku tên dikevine bajarê Medînê 27ê Remezanê ye, yanî înşela Leyletul Qedr e, înşela riya qedrê ye. 27ê Remezanê de pêxemberê Xwedê û ordiya xwe dikevê bajarê Medînê, Xebera wefata qîza pêxemberê Xwedê Ruqîye tê. Diya me Ruqîye qîza pêxemberê Xwedê, pîreka Hezretî Osman di 27 Remezanê de li bajarê Medînê wefat dike. Çavê pêxemberê Xwedê şil dibin, dilê xwe jan didê. Resûlê Ekrem bi devekî te'l, bi zimanekî te'l, bi du çavê şil dikevê ediya rojiya Remezanê. Ew rojiyê misilmana werga derbas diwê, salek sera diqulipê, sala hîcretiyê sisiyayê, rojiya misilmanayê didiyayê. Wê salê misilman rojiyê xwe digirin, ama misilmana bihîstiye ku muşrîk dikê heyfê bav û kalê xwe rakin, heyfê Bedîrê dikê rakin. Yanî misilmana xeber istandiye muşrîk bi quweteke mezin dikê werne ser misilmanayê. Semedê wê jî misilman Ku li ser fitarê rû dinin, ku fitarê xwe vedikin, qale Bedrê dikin, qale Uhudê dikin, dibêjin ku muşrîk têne em dikê çito li hember muşrîka bisekinin. Yanî misilman li ser fitarê qale herbê dikin, misilman li ser paşîvê, li ser siûrê qale cîhadê dikin. Ew salê misilmana jî werga derbas dibe ku çito rojiyê Remezanê diqedê, 15 ya dûy rojiyê Remezanê di 15 Şewalê de muşrîk têne hinda bajarê Medînê, li dervayî bajarê Medînê herba Uhudê tê avakirin, misilman ji destê muşrîka darbeke mezin dixwin, win zanin Seyyîdü Şuheda Hezretî Hemza di herba Uhudê de şehîd diwê. Û sala hîcretê sisiyayê, sala hîcretê çarayê, rojiya Pêxemberê me eleyhî selam e sisiyayê. Pêxemberê Xwedê wê salê li bajarê Medînê ye, derekê de der nakevê. Zaten ew hukmê ye li ser rojî em dixwînin. Pêxemberê Xwedê wê salê bi misilmanan re pare vekiriye. Ew hukmê di derheqê rojê de dikevine kîtabê fiqhê. Wê salê Pêxemberê Xwedê li bajarê Medînê ye, li ser rojiyê Remezanê pir hedîs gotine. Pir hukum li ser rojiya Remezanê gotine. Ew rojiya jî werga derbas dibe, sala hîcretiye pêncayê, rojiya misilmanayê çarayê. Berî ku rojiyê Remezanê têkeve, yanî di mihê Şe'bên de misilman semede xezwekê, semede herbekê ji bajarê Medîneyê derketine, berê xwe dane gundê Benî Mustalîqe, ku darine wê derê xezwê, ku ji wê xezwê vedigerin têne bajarê Medînê. Diya misilmana Hezretî Ayşe bi pêxemberê me re ye. Got çito dibêse Hezretî Ayşe diya misilmana li pişt ordiyê dimînê, guharê xwe venda dikê, guharî xwe digerê, dinêrê ku misilman bi rê ketine. Wextê gotê xadigeyînê misilmana di nav misilmana de hinek munafiq hene. Li wê derê bêbextiyeke mezin li diya misilmana Hezretî Ayşe dikin, yanî bêbextiyê namûsê li diya me Hezretî Ayşe dikin, te'ma devê Pêxemberê me eleyhî selam dirivê, bi wê bête'mbûnê deva dikevê rojiya Remezanê, misilmane huzûrsuz in, bêbextiyeke mezin li diya misilmana Hezretî Ayşe hatiye kirine. Hezretî Ayşe ji mala pêxemberê xwe yanî ji mala xwe derketiye, çiye mala bavê xwe, gotiye ku heya Xweda Ezze we Celle min derê nexê pakiyê ez ji malê bavê xwe venagerim. Xulqê pêxemberê me jî pir teng bûye û di wê rojê de te'ma devê misilmana dirivê yanî di dehî rojê de danzdehî rojê de. Xweda Ezze we Celle dike Hezretî Ayşe tesdîq bike, dike di sûreyê Nûr ayetan 11 de dike bêje ku Ayşeyê bêguneh wana îftira avête Ayşê. Resûlê Ekrem xulqê xwe pirî teng e, hîn ayet li ser Hezretî Ayşê natiye. Hezretî Umer bi pêxemberê me ve dinêrê, dibê ya Resûlallah pir xulqê xwe teng meke ya Resûlallah. Wellehî di zemanekî nêzîk de Xweda Ezze we Celle înşellah ê Hezretî Ayşê yanî pîrekê te derxê pakiyê. Înşellah Xweda Ezze we Celle li ser vê olayê neyê xweş li vê li ser vê bêbextiyê înşellah Xweda Ezze we Celle ê şorê bike. Ya Resulallah em rokê li Mescîdî Nebewî bûn, li pişt me nimê dikir, te bi teve şimikê xwe nimê dikir. Ya Resulallah necaseteke gehîşt û şimikê te li ser nimê Xuda Ezze we Celle semede wê necasetê xefîfe Cebraîl aleyhîsselam li ser nimê şande ba te got ya Muhammed di şimikê te de necasetek hey li ser nimê ya Resulallah te ew şimika ji nigê xwe derxist. Ya Resulallah, wellehî ez emîn im, Xweda Ezze we Celle ê na Cebraîlê ji te re bişînê, ê Hezretî Ayîşe jî derxê pakîye, ê xulqê te fire bike ya Resulallah. Li ser gotinê Hezretî Umer re du ro sê ro derbas dibin, Xweda Ezze we Celle ayetê sûreyê Nûr ayetê 11 li ser diya misilmana Hezretî Ayşe nazîl dike. Ew rojiyê Remezanê jî bi werga derbas dibe. Sala hicretê şeşayê, rojiya misilmanayê pêncayê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sehabiyê xwe şandine xezweyê, misilman darne herbê, çavê pêxemberê Xwedê li bajarê Medînê li riya sehabiyê ku çûnî herbê ye. Ew rojiya jî werga derbas dibe û sala sala hicretê heftayê rojiya pêxemberê me aleyhî selam e şeşayê. Wê salê dîsa Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem Zeydê kurê Xarîse kiriye qomutanê misilmanayê. Misilman şandine We'diyul Qurayê yanî şandine xezwêye şandine herbêye. Wê salê jî li bajarê Medînê çavê pêxemberê me aleyhî selam Li hatinê ordiya misilmanayê ew salê pêxemberê me jî werga derbas dibe û gelê cemaatê sala hicretê heştay rojiya misilmanayê heftayê. Wê salê gerek werê bîrê we çi wiye? Berî ku rojiyê Remezanê têkevê hazirliqeke seferê li bajarê Medînê heye. Ama kes nizanê ku ordu dikê berî xwe kuda kê. Kes nizanê ku ordiya Îslamê dikê kuda herêye. Ku rojiyê Remezanê re çend rû dimînin, Pêxemberê me aleyhî selatû weselam ordiyê xwe radike, berê xwe dide bajarê Mekkê. Heyşt sala berê ji wî bajarî, ji wî welatî qewitandibûn. Heyşt sala şûnva Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî wesellem ordiya xwe 10,000 sehabiyê xwe dide dûyê xwe, berê xwe dide bajarê Mekkê, tê li wê salê bajarê Mekkê fetih dike. Û sala hicretê nehayê, rojiya misilmanay heştayê, rojiya pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme heştayê. Di wê rojiyê de berî ku roji werê di mihê Recebê de win zanin miha derbasbûyî miha Recebê û va mihê ku em niha têdayî miha Şe'banê ye. Mihê pêş me mihê Remezanê ye, piştê Remezanê miha Şewwalê ye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yaşê xwe 62 ne, ordiyê xwe radike di nehî Recebê de, yanî mehe nîvekê berê, di nehî Recebê de ordiyê didê dû xwe, derdikeve 760 kîlometre rê dimeşê, darê Herba Tebûqê. Li Tebûqê sê meha dimînê, ku vedigerê tê bajarê Medînê Resûlê Ekrem di nehî Şewwalê de vedigerê, yanî di nehî Recebê de ji bajarê Medînê derket, ku vegeriya hate bajarê Medînê nehê Şewwalê ne. Tam sê mehê wî pêxemberî li dervayî bajarê Medînê derbas dibe. Hûn li vê derê mesajeke xwe bistînin, yaşê wî pêxemberî 62 ne. Binêrin em qale rojiyê dikin, em qale rojiyê pêxemberê xwe aleyhî selam dikine. Wextê ku em ji rojiyê pêxemberê xwe re dibine mîvan, em ji rojiyê xwe fedî dikin. Çunkî wextê ku em qale pêxemberê xwe Muhammed aleyhî selam dikin, em diwên ku ew pêxembera 23 sala raneket, ew pêxembera 23 sala raneket, 23 sala diriya Rebbê alemê de meşiya. Di 23 sala de Quran temam bû, di 23 sala de bi destê Resûlê Ekrem wiqasa însan bû misilman. Ey misilman, çito tu dikê qale pêxemberê xwe bikî, tu dikê bêjî ku pêxemberê me royê du saeta, sê saeta, çar saeta radiket, Resûlê Ekrem 23 sala raneket, tu dikê qale pêxemberê xwe bikî, tu dikê bêjî ku pêxemberê min li ser rûyê dinyê reheti neda, nedî, pêxemberê min li ser rûyê dinyê hesrete xewê bû, tu xwe jî dikê rojî xwe bi xewê girtin bidî. Tu dikê qala heyatê pêxemberê xwe bikî, tu dikê rojiyê pêxemberê xwe re bûyî mîvan û wextê rojiya Remezanê hat ketêkê wê mihê mibarek, wê mihê şerefli da rojiyê tu dikê bi xewê girtin bidî. Yanî va zor e gelê misilmana em ji rojiyê pêxemberê xwe re diwine şe'deyê, gerek em li ser rojiyê pêxemberê xwe eleyhîsselam Vê nefsê xwe temîr bikin, eyarekê rojê xwe din. Heya niha deh sal in, 20 sal in em rojê dîgrine. Heya niha me roje bi xewê girtin da. Me rojiya Remezanê bi xewê derbas kir. Werin vir û şûn va em rojiyê bi xewê girtin nedin. Heger em dikê rojiyê girtin bidin se, em rojiyê bi vî zimanî xwe girtin bidin. Yanî em zimanî xwe ji xeybetê, ji fesadiyê, ji bêbextiyê em biparêzînin. Werin em rojiyê ve her di çavê xwe girtin bidin, çavê xwe ji heramiyê biparêzînin. Werin em rojiyê bi ve her di guhiyê xwe girtin bidin, em guhiyê xwe gotinê heram biparêzînin. Werin em rojiyê bi pozî xwe girtin bidin, em pozî xwe ji bînê heram biparêzînin. Werin em rojiyê bi mejî xwe girtin bidin, bi dilî xwe girtin bidin, em mejî xwe ji ji duşunciyê heram biparêzînin. Rojiyê bi xewê girtin medin gelê misilmana. Yoxsa Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku hinek misilman di mihê Remezanê de rojiyê dîgrin, Ti xêrê rojê ji wan re namîjnê. Îlla cû'e men eteş, birçîbûnê tîbûnê wan tenê ji wan re dibînê. Ya Rabbî tu me ji wan kesan nekî. Ya Rabbî tu me ji xêr û bereketê rojiyê bêpar nekî înşellah. Resûlê Ekrem yaşê xwe 62 ne, rehet nakê pêxemberê Xwedê. Ya Resûlallah ma tu dikê rehet nekiye? Na rehet nakê. Semedê ummetê ku piştê wî dikê werê rûyê dunyê bira rehet bikê diye. Ew pêxembera ji rehetiyê xwe derbas dibe, bira ummetê min rehet bike, bira ez rehet nekim di wê pêxemberê Xwedê. Di nehî şewalê de yanî dûyî rojiyê Remezanê tê bajarê Medînê. Misilmana rojiya xwe li cibhê de, li herbê de di rê de derbas kiriye. Tê bajarê Medînê nehê şewalê ne, sunneteke wî pêxemberî mezin heye, ku derê dikeve dervayî bajarê Medînê, ku derê dikeve dervayî bajayêr, ku careke din vedigerê bajêr, darê Mescîdî Nebewiyê, yanî li camiyê du rikat nimiyê xwe dike, paşê darê Hesen û Huseynê xwe bîn dike. Sunneta pêxemberê me vayê, qîzê xwe Fatima, sunnetê bavê xwe Muhammed Mustafa zanî diye, dibêje ku ez ê destê Hesen û Huseynê xwe bigrim, ez herime li ber qapiyê camiyê bisekinim, bira bavê min newestê heya malê min nemeşê, zaten sê mehe ne welat nediye, sê mehe ne semede cîhadê, semede Îslamê derketiye dervayî bajarê Medînê ye, çiye herba Tebûkê ye. Bira heya malê min ranewestê nê ez zariyê xwe rakim herme ba bavê xwe. Destê Hesen girtiye, destê Huseyîn girtiye, hatiye li ber qapiyê Mescîdî Nebewiyê sekiniye. Resûlê Ekrem Nebiyê Muhterem di Mescîdî Nebewiyê de du rikat nimiyê xwe kirine. Ku derê dikevê semedê guherê mala qîza xwe Fatima, dinêrê ku Hesen û Huseyîn Di destê qîza xwe Fatima de ne li hêviya bavê xwe Muhammed Mustafa ne. Hesen û Huseyîn tên, xwe teve kalikê xwe, xwe teve bapîrê xwe Muhammed aleyhîsselam dikin. Bi hevdi kêfxweş diwin. Pêxemberê Xwedê Hesen radimûsê, Huseyîn radimûsê, paşê Hezretî Fatima tê. Bi destê xwe ew kûlikê li ser porê bavê xwe, ew kûlikê li ser riyê bavê xwe, Ew kulikê li ser kincê bavê xwe da diweşînê û xwe dûristî bavî xwe re digerînê, hêsira ji çavê xwe dibarînê. Çavê Muhammed aleyhî selam jî şil diwin. Hezretî Fatima ar bi hindir ketiye. Ax bavê min, wax bavê min! Ma tu dikê li ser vî erdî rehetiyê newiniye bavê min? Va çi halê te yê bavê min dibêjê? Qîz û bav li ser hev de digrîne. Qîza min Fatima, bavê te Muhammed Mustafa li ser vê dunyê dikê rehetiyê newinê ye. Got kî caxa bavê te bi wê mîvanê Rebbê alemê înşela li cennetê, li axîretê dikê rehetiyê biwinê ye. Qîza min Fatima, semede bavê te Muhammed Mustafa li vê derê reheti tune. Gelê misilmana, ew pêxemberê me pê îman kirî Muhammed eleyhî selam re reheti tune bû. Wî pêxemberî li ser vê dunyê rehet nekir. Em dikê çito rehet bikine? Reheti ji me kesekî re tune. Yanî li ser vê dunyê her di yaxê me teabîrê caîz ese, dikê nêne arekê ye. Em dikê rehetiyê li ser vê dunyê newinin. Rokê dikê bav herê, rokê dikê dê herê, rokê dikê ewlad herê, rokê dikê xayîn ku bira herin. Welhasil kelam li ser rûyê dunyê misilman dikê rehetiyê newinê ye. Dunya zindana misilmana ye cenneta kafira ye. Xweda Ezze we Celle li axîretê rehetiyê nasîbê me ke înşellah. Li ser hev de dîrin. Paşê pêxemberê Xwedê mizgînekê didê qîza xwe. Qîza min Fatima, dikê rokek werê, Rebbê alemî Ezze we Celle navê bavê te Muhammed Mustafa dikê bigeynê her xanîye, her kûnîye. Li kê derê, li kîjan aliyê dunyê ku çiqasa însan heyse, her însan dikê guhi li navê bavê te biwê ye. Hinek însan wextê ku navê bavê te dibîsin, dikê bi îmanê nas bikin, dikê misilman bin. Hinek însan dikê bi înkarê nas bikin, dikê rêwî riya şeytên bine, yanî dikê kafir bine. Qîza min Fatima, hinek însan Navê bavê te Muhammed Mustafa dikê bi îmanê nas bikin, bi îzzetê nas bikin, bi hîdayetê nas bikin. Hinek însan dikê bavê te Muhammed Mustafa bi zîlletê nas bikin, bi înkarê nas bikin, bi delaletê nas bikin. Gelê mîvanê ezîz, misilmanê bajarê Gonîgê, ez destê mezinê xwe radimûsim, çavê ji ê xwe çûktir radimûsim. Elhamdulîllah li esra 21 de li Xelfetiyê, li belda Goganê, li vê camiya Rebbê Alemî Ezze ve Celle me pêxemberê xwe Muhammed aleyhîsselam Me bi îmanê nas kir elhamdulîllah. Van nîmetekî pirî mezin e. Werin em qîmetê vî nîmetî zaniwin, werin em rêwî riya pêxember aleyhîsselam bin. Hatinê wey vê derê pîrozî ye, hatinê wey vê camiyê serbilindî ye, hatinê wey camiyê semede we şerefeke mezin e. Xweda Ezze ve Celle Şerefê we hem li dunyê hem li axîretê bilind bike înşellah. Ez we teqdîr dikim we te we te teqdîr dikim. Ez destê mezinê xwe radimûsim. Elhamdulillah win misilmanê şeba win. Xweda Ezze ve Celle îmana we zêde bike înşellah. Rebbê alemê riya qiyametê we şefaata û pêxemberê we pê îman kirî. Ew pêxemberê ku wextê navê xwe di navê cemaatê me de derbas diwî, wextê ku em diwên Muhammed, win bi serî zimanî xwe dibên Sallallahu aleyhi ve sellem. Xweda Ezze ve Celle we ji şefaatê wî pêxemberî bêpar neke înşellah. Ew sala Resûlê Ekrem jî werga derbas dibe, yanî derketiye derveyî bajarê Medînê ye, rojiya xwe di rê de di herbê de derbas kiriye, wê salê muqabela xwe nekiriye, yanî sunneteke Resûlê Ekrem hey, Pêxemberê Xwedê wextê ku rojiyê Remezanê dikevêkê, win zanin Remezan dayikbûna Quranê ye, yanî Remezan, yanî mihê Remezanê, Qîmetê xwe ji Quranê distînê. Xweda Ezze ve Celle Quran di meha Remezanê de nazîl kir. Sunneta Pêxemberê Xwedê ye ku mehê Remezanê dikevêkê ew û Cebraîl eleyhîsselam tev Quranê dixwînin. Resûlê Ekrem Quranê dixwînê Cebraîl eleyhîsselam guhê xwe didêkê. Cebraîl eleyhîsselam Quranê dixwînê. Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselam guhê xwe didê xwendina Cebraîl aleyhîsselam. Ji vê re em diwêjin ku muqabele yanî di rojê Remezanê de li camiyê me tev muqabele tê kirin. Yanî rojê cûzek Quran tê xwendin, di mehê Remezanê de Quran tev tê xitimkirin. Wê salê pêxemberê me rojiya xwe di herbê de derbas kiriye diye hem îtiqafa xwe hem muqabela xwe nekiriye û yaşê pêxemberê Xwedê 63 ne, sala hicretê dehayê rojiya pêxemberê me yê nehayê, rojiya Resûlê Ekrem e dawî ye. Vê rojiyê de Pêxemberê Xwedê îbadetê xwe hîn zêde kirine, zikra xwe hîn zêde kiriye, sala çûnî îtifaq îtiqafa xwe nekir û yanî neket û îtiqafê, ew îtiqafa sala çûn nekirî, qezayê wê îtiqafê jî di nav vê rojiyê de dikiye. Sala çûnî bi Cebraîl eleyhîsselam re muqabela nekir û qezê wê muqabelê jî Pêxemberê Xwedê Di rojiya emrê xwe yê dawiyê de dike. Yanî ew rojiya pêxemberê me eleyhîsselam li bajarê Medînê derbas bû, bi îbadetê derbas bû, bi muqabelê derbas bû. Resûlê Ekrem her sal di mehê rojiyê de carekê muqabele dikir, wê salê di sala dawiyê de du cara muqabele kir. Berê di her tim di meha rojiyê de Resûlê Ekrem 10 rojê 10 rojê rojiya Remezanê dawiyê dikete îtiqafê, Pêxemberê Xwedê vê salê 20 riya dikeve îtiqafê ye. Yanî rojiya xwe yê dawiyê bi îbadetê derbas bû. Werin em jî rojiya xwe nola rojiyê Pêxemberê me eleyhîsselam bi muqabelê derbas bikin, bi îtiqafê derbas bikin, bi nimiyê derbas bikin, bi terewiha derbas bikin, bi xêr û hesenata derbas bikin înşallah. Werin em rojiyê bi xewê girtin nedin. Werin em rojiyê bi vê nefsê xwe yê asî û gunehkar girtin bidin înşallah. Gelê misilmana ez bi vê kêmayî û qusûrê pir e mezin sohbetê xwe xelas bikim. Hûn lê dinêrin misilman e li qarşiyê rojiyê çiqasî hassas e, yanî rojiyê xwe ku tabîrê caîz e se dort dortliq eda dike, dort dortliq xwe bi benî rojiyê dîgrê, di rojiyê wî gêncî de tu dinêrî ku kêmayî tune, noqsanî tune. Ama tu lê dinêrî ew misilmanî rojiyê dîgrê nimê nake, nimê nake. Oysa kî nimê berî rojiyê ferz bîye. Oysa kî nimê berî rojî ye. Yanî va çeto rojî ye, roji nimê bi te kirin nadê. Ji vê rojiyê em dikê çi fehm bikine? Werin em di vê rojiyê de ji gunê xwe tobe bikin. Werin em muhaseba vê nefsê xwe bikin. Bira va rojiyê me yê ku dikê werê. Ji cixare terikandinê me re bû wê wesîle, cixare heram e werin di vê rojiyê de, vê rojiya mibarek em ji xwe re bikine wesîle, em wê cixarê ji nav devê xwe çekin, ji wê îsrafê, ji wê heramiyê em xwe xelas bikin. Heger nimê di heyatê me de tune yê se, va rojiyê me yê ku dikê werê ji pênc wext nimê re înşellah bira bû wê wesîle. Werin em kêmayî û qusûrê hem di bedenê xwe de hem di heyatê xwe de werin em temîr bikin. Rojê temûrbûn e. Xweda Ezze we Celle di vê rojê de me giya temîr bike înşellah. Heqî xwe li me helal bikin. Rehme li dêyî bavê we bê. Wingî pir û pir sax bin. Xweda Ezze we Celle we û mirî we giya bi cenneta xwe kêfxweş bike. Rebbê alemê me giya bigeynê rojiya Remezanê înşellah. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Rıza elillah. El Fatiha.